Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ laꞈ hk'aw k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ leh taˍ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh le, teˇ geh tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh-a. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh nawˬ G'uiˬsha yoˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ tawn nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve, g'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peu teˇ pfuhˍ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ la puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ lo hk'a uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw, venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ po, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon g'a zuhˆ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ nyi ma cawˬ ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Venˇbaˆ awˬ hk'aw, venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ po, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon g'a zuhˆ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ nyi ma cawˬ ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma cawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ naˍ ve g'a vaꞈ kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ tuˬ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ tuˬ pehˬ jaˇ. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma hkui leh g'a caˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ g'a lo sheˍ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ gaˇ ve, laˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ, nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ shehˍ yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ gaˇ ve, laˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ, nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ leh yoˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ k'o, teꞈ chiˉ awˬ htaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ keu leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi neˇ hkawꞈ baꞈ iˉ k'oˆ ve hk'a meuꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh leh, bon lawˬ ve teˇ tawn htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ကြိုမမြင်နိုင်တဲ့ ဘဝခရီးစဉ် သောကပြည့်နှံ့နေ ကိုယ်တော် ရှင်လန်းမပြခဲ့ရင် အမှောင်ကမ္ဘာနဲ့တည့်တွေ့ ထင်ရာခြေလှမ်း လမ်းပေါ်မှာ ကျွန်တော်တစ်ယောက်တည်း ဘဝမှာ ဝိညာဉ်တော် မီး Ngaˬ hui chi hkui k'awꞈ caˉ leh yaˇ nehˬ mawˇ htawnˍ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ taˉ leh ngaˬ hui nyi taw teˇ taw bon lawˬ k'o peuˬ ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi teˇ mawˇ shehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn teˇ moˍ liꞈ hk'aw kaꞈ tcuh mvuh laˇ tuˬ ve KLBBS Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui shi tawˇ hkawˇ tawˇ yaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuh hkawꞈ pawˆ biˇ ve tsuhˇ mvuh ve le. Awˬ tcuh hkawꞈ pawˆ biˇ ve tsuhˇ mvuh lehˬ, awˬ taw ehˉ 11. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ ehˉ 3, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. 110 pawˆ biˇ ve chi mvuh lehˬ, awˬ taw ehˉ 8, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 8, G'uiˬsha geh jiˆ laˬ-oꞈ. Hk'e te k'o, yawˇ nawˬ hui geh jiˆ laˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui-oˬ, nawˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ chi hpu chi kehˬ-oꞈ. Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ chehˇ ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 52, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'o, awˬ to maˇ k'o, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Awˬ tcuh suhˍ pawˆ biˇ ve chi mvuh ve lehˬ, awˬ taw ehˉ 2, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ kawˆ cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ niˬ le sheˍ k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Meuˬ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve Liꞈ hpu naˍ baꞈ 423, 423 awˬ lawn lonˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, caꞈ mawˬ pfuhˍ k'o teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ shaˍ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ piˇ taˍ ve Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ, a shu le Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, jawˇ teꞈ gaˇ teꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Lawˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awˇ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpaˍ htaꞈ ve awˬ kaꞈ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Chi teˇ hkui hpu taˇ suh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ Reˍbehˆ hk'aˬ lo liꞈ hk'aw k'aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ chawˇ Siˉmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. ဇာတိသဘောနဲ့ ဝိညာဉ်သဘောဆိုတဲ့ သီချင်းအားဖြင့် ဘုရားသခင် ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ Ngaˬ hui teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ a shaˍ. Awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naˍ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ jaˇ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ heˇ naˇ naˇ shaˍ teꞈ chehˇ ce laˇ tiˉ maˇ heˆ leh, loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ ve nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nyi awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ teˇ yanˇ chi maˇ yuˬ taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ ce laˇ leh nawˬ loˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le lo yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh leh cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha k'aˬ peu-eˬ htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ teˇ yanˇ hpu Yeˍsuˆ mvuhˇ leh co hk'aw lo chi htaꞈ chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui a poꞈ hk'ai laˇ tuˬ ve awˬ viˉ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ leh a maꞈ lonˉ yawˇ hui nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'awꞈ naˉ naˉ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ le k'o, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh ga daꞈ puiˉ jaˇ ceˇ. A maꞈ lonˉ loˍ ve k'o, jawˇmawˇ lonˉ hk'a dehꞈ ga piˇ ve hk'e le, jawˇmawˇ lonˉ loˍ ve k'o, a maꞈ lonˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ te piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaˉ chu tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Naˬ jaˇ leh, yehˬ kuiˬ hk'aw yaꞈ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a maꞈ lonˉ chaw laˬ leh ca nyi la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, a maꞈ lonˉ chaw gaˬ leh a ma k'oˆ piˇ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, chi hk'e le shaˉ chu tawˆ ve k'o kaꞈ, daꞈ tuˬ awˬ pon te leh hpehꞈ la tiˉ tiˉ yoˬ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh, awˬ yanˇ k'awꞈ mo la leh, oˇ ve shaˉ chu tawˆ ve naˬ ve a naˬ chi kaꞈ k'awꞈ jaˇ la leh, teˇ pawˆ laꞈ sheh g'a k'awꞈ tawˆ baˬ ve ceˇ jawˇmawˇ chi. Oˇ teˇ pawˆ laꞈ sheh g'a tawˆ baˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ pawˆ a maꞈ lonˉ ca k'awꞈ gaˬ la leh, yaꞈ shawˉ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ-a hk'e naˉ, Jawˇmawˇ, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, chi teˇ pawˆ chi beuꞈ jaˇ leh jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e cawˬ cawˬ, pawˇ daꞈ la ve awˬ chawˇ te daꞈ la kaꞈ mvuh jaˇ-oˬ. Hk'e yawˇ chi hk'e cawˬ cawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ tawˇ chi hk'e ceh yaw laˇ ve dawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ k'oˆ leh yawˇ chi jawˇmawˇ lonˉ chi beuꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw g'awˆ haw piˇ ve yoˬ ceˇ. Htawnˍ hk'aw g'awˆ haw piˇ ve hk'e te leh, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh, heh puiˉ heh awˬ hk'aw lo k'ai leh jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh yawˇ shaˍ ca bawˆ-e ve yoˬ ceˇ, shaˍ ca g'aꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ heh puiˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ awˬ moˍ leh jawˇmawˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ teˇ kaˬ gaˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ kaˬ yaꞈ k'aw hpiˇ naˉ jawˇmawˇ lonˉ chi hk'e te leh, yaꞈ k'aw k'oꞈ-e kuiˬ ca maˇ g'a ceˇ. Teˇ taw hk'e gaˬ leh, chaw hteuꞈ teˇ moˍ aꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chaw hteuꞈ teˇ moˍ mawˬ leh chaw hteuꞈ oˇ ve chi jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ hpeh k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, aˬ ma te piˇ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ yawˇ hui hpeh k'ai ve chi yawˇ hui G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon oˇ hk'e le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh shawˉ awˬ hk'e gaˬ leh jawˇmawˇ lonˉ awˬ to teˇ to ma lonˉ a hk'a peu-eˬ yawˇ chaꞈ nyi ceˇ. Yawˇ hui hk'aw teˇ kaˬ maˇ daꞈ naˍ, hk'aw teˇ kaˬ daꞈ naˍ, yawˇ hui chi yawˇ hui G'uiˬsha neˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ htaˇ k'o, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh daꞈ kehˬ ve htaꞈ chi teˇ g'aˇ tuˉ taˇ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ lonˉ ve chi yawˇ laꞈ sheh teˇ naw cheˆ a law ceˇ k'o hk'e te leh, yawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ pui piˇ ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ chi aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Aˉ hk'aw k'oꞈ leh aˉ hk'aw gaˬ ve yoˬ ceˇ. Aˉ hk'aw gaˬ leh yawˇ chi oˇ ve k'oˆ piˇ naˉ le, htawnˍ hoˉ aꞈ, Oˇ, ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law. Ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ ve law, a maꞈ lonˉ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ ve law. Yawˇ htaꞈ ha te hpehˇ tawˆ piˇ-a k'oˆ piˇ leh, a maꞈ lonˉ aꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ chi yawˇ yaꞈ jaˇ-oˬ law, nawˬ k'oˆ ve chi cawˇ ve law k'oˆ leh k'oˆ piˇ naˉ le, a maꞈ lonˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Nawˬ te laˇ ve kaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw maˇ haw laˇ hk'e k'o kaꞈ, yawˇ nawˬ gawꞈ teˇ geh g'a paˇ laˬ puiˉ k'o kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh chehˇ a leh yawˇ hui nawˬ htaꞈ maˇ tuˉ taˇ laˇ ve, nawˬ k'awꞈ hpehˇ peuˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ, yaꞈ hk'aˇ a maꞈ lonˉ yawˇ awˬ to chi teꞈ chiˉ naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ chi daꞈ kehˬ leh naˉ oˇ hk'e te leh, yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ bon pa taw nawˬ htawnˍ hk'aw g'awˆ haw laˇ htaꞈ pa taw, chi hk'e te leh k'oˆ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon hkawˇ yaw daꞈ leh peuˬ aˉ ve yoˬ ceˇ awˬ leh meuˇ. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ ka chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ iˉ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ tehˆ nyi k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Saˍmaˍriˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, Yawˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8, Yawˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8, Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hkeh hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Nyi taw teˇ taw, Taw naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 23, Taw naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 23. Nawˬ kanˉ te k'ai ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hpu g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ mui taˍ leh taw tiˉ maˇ chehˇ ve k'o, haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo, Saˍ maꞈ Yiˇ hpawˇ laꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ maꞈ Yiˇ hpawˇ laꞈ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, daꞈ jaˇ ve yawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aw taˍ ve shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo chi ma ma laˬ leh, G'uiˬsha geh bon ca shiˉ ca la chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ awˬ nyi ma g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpaˍ laˬ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ le le g'a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. G'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tcuhˉ tcuhˉ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ lawˇ shehˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve hkiˆ saˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve vlogger, blogger hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Blogger k'oˆ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ meh uiˍ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ k'ai chehˇ ve le. Tawˇ pa te k'o hk'a leh ngaˬ hui TikTok te ve chaw teˇ g'uiˬ k'o TikTok te ve g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o Facebook nyi paˍ teˇ g'uiˬ k'o Facebook uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh nyi ve naˉ. Liꞈ henˇ ve hk'e le hk'a shuˍ ehˍ coˇ caˇ leh te ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e le coˇ caˇ te ve aꞈ pa taw leh awˬ meh uiˍ la ve aꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ paˉ lo k'o hk'a leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ ve aꞈ pa taw leh, nyi ma kaꞈ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ. Henˇ ve jawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a henˇ jawˬ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, teˇ hkui teˇ hkui saˍ laꞈ ma htaꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hui liꞈ hk'a dehꞈ g'a gaˇ k'o hk'a leh juˬ shiˍ henˇ la, juˬ shiˍ henˇ la k'oˆ ve le. A cheˬ poˬ cehˇ keu la k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a leh aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le. Maˇ g'a caˇ bvuhˆ, maˇ g'a dawˬ bvuhˆ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'o hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ve cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ gaˇ ve shiˍ tcuh gaˇ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve aꞈ pa taw leh, chi hk'e k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le shiˍ yaˍ le. Hk'e pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'oˆ k'ai tuˬ ve chi nawˬ hui awˬ pon g'a hpehꞈ chehˇ ve g'a hpuˇ chehˇ ve leh nawˬ hui aꞈ leh hawˍ daꞈ laˇ naˍ maˇ hawˍ daꞈ laˇ naˍ ngaˬ dawˇ nyi aˉ taˍ ve yoˬ. Aˬ meh aˉ teˇ haˉ ma le. Aˬ meh aˉ teˇ haˉ ma dawˇ nyi leh gu a ve, oˇ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ haˉ kaꞈ dawˇ nyi leh gu a ve liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ceh maˍ yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ piˇ dawˇ leh ngaˬ chi hk'e ceh k'awꞈ gu e laˇ ve yoˬ. K'ai leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn lonˉ ma teh leh aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ henˇ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, အောင်မြင်မှုဆီသို့ ချီတက်နေသော ခြေလှမ်းများ le. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon juˇ k'ai chehˇ ve hkui piˍ teˇ piˍ, hkui piˍ teˇ maˬ le le awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ ve Naˍpoˍliˍyaˍ hk'e ve maꞈ poˍ lonˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ဘဝဆိုတာ တိုက်ပွဲဖြစ်တယ် ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'a leh g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve aꞈ pa taw leh naˆ lonˉ yuˬ a leh bawˆ ve aꞈ ceh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a bawˆ baˬ chehˇ ve le. G'a bawˆ baˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve chi ve ngaˬ hui maꞈ bawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ uˉ zawˬ zawˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Maˇ chaw awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ ve yaˇ taˆ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ bon cawˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o bvuhꞈ ve, liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve, g'aw paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ g'aw ve nyi ma maˇ pfuhˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ k'o maˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ uˉ zawˬ zawˬ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, လူငယ်ဆိုတဲ့ သဘာဝအရ လုပ်ချင်စိတ်ပဲ ရှိတယ်၊ လုပ်ရင် ဘာဖြစ်မလဲဆိုတာ မသိဘူး k'oˆ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh te gaˇ ve ceh tiˉ shiˍ ve ceˇ. Chi ve te a k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve aꞈ dawˇ nyi maˇ gaˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve awˬ yaˇ nehˬ ve သဘာဝ yoˬ ceˇ, yaˇ nehˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ 21 ha hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ meh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ awˬ laˇ. Maˇ heˆ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ awˬ leh laˇ. Maˇ heˆ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ puiˉ a lehˬ, poˬ htoˇ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ meh saˍ laꞈ maˇ maˍ laˇ ve aꞈ pa taw leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw k'oˆ meh a ciˉ kaꞈ a loꞈ sheˍ ve law k'oˆ ve chi yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ meh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ laˇ, maˇ heˆ leh k'ai chehˇ awˬ laˇ, maˇ heˆ leh chi teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ g'aꞈ maˇ taˍ taˍ te leh zuhꞈ muiˉ tiˉ k'a chehˇ sheˍ ve laˇ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui hkui piˍ teˇ maˬ le le htaꞈ k'awꞈ nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai tuˬ awˬ hpawˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ yaˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le uiˍ la mvuh la ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ ve le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ leh maˍ yiˍ g'a cawˬ ve ceˇ. wisdom and knowledge tehꞈ k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ leh maˍ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui liꞈ henˇ chehˇ htaˇ, cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e-a k'o, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ ve le. Nawˬ hui ve liꞈ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve g'a mawˬ ve le. စိတ်ဓာတ်၊ စည်းကမ်း၊ ပညာ tehꞈ k'oˆ ve bvuhꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve le. Chi liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, ngaˬ liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e leh cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ ve k'o, teˇ shawˉ le le nawˬ hui g'a g'aw chehˇ ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ jawˬ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ awˬ tehˬ tehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo wisdom tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ meh awˬ hk'aˇ leh Yawˇshuˆ meh ve. Yawˇshuˆ meh ve, yawˇ chi awˬ hk'aˇ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve a shu-eˬ htaˇ ve, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e ve kanˉ teˇ maˬ te g'a ve. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ hk'aˇ k'o chi hk'e, Leˍviˆ chaw k'o chi hk'e, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ k'o chi hk'e tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ awˬ shiˉ awˬ kaˍ g'a pehˬ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ le. Pehˬ piˇ leh maˇ cawˇ k'o vaˇ daꞈ tuˬ ve, pehˬ piˇ leh maˇ cawˇ k'o deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ chi awˬ hk'aˇ leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw leh, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve hk'e le chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ miˬguiˬ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui knowledge tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui Facebook hk'aw nyi piˇ a nyi, YouTube hk'aw nyi piˇ a nyi, aˬ htoꞈ ma ve g'a mawˬ le. Teˇ kaˬ le le g'a mawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Liꞈ mehˆ teˇ mehˆ cawˬ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. AI k'oˆ ve liꞈ mehˆ teˇ kaˬ le le ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve, application teˇ maˬ le le nyi piˇ a nyi AI k'oˆ ve paˇ ve teˇ kaˬ le le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui a sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ ma Christina ngaˬ hui maˬ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, daꞈ jaˇ awˬ ha te ve kaꞈ AI te leh, AI htaꞈ te caˉ te leh awˬ ha te tawˆ a ve, awˬ ha te tawˆ a ve naˉ nyi le. Hk'e k'o a mehˉ htaˇ ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ AI cuˇ leh awˬ ha te tawˆ ve chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le naˉ k'oˆ leh ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi le teˇ g'aˇ ceh teˇ loˍ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ lawn k'oˆ tuˬ loˍ ve tawˇ pa te k'o hk'e leh behˇ nehˆ uˉ lawˇ baˆ, uˉ lawˇ baˆ k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ yuˬ. Chaw uˉ lawˇ baˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ geh awˬ hk'aw lo aˉ pehˍ teˇ hkeh cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ bvuhꞈ piˇ a k'o, chi ve htaꞈ zaˆ laˇ taˍ bawˆ a yaˇ bvuhꞈ a k'oˆ piˇ a k'o leh, poˆ hk'e te bvuhꞈ piˇ a k'o leh, zaˆ laˇ k'o hk'e leh ceˇ zaˆ kaꞈ awˬ hk'aw chi hk'e ceˇ chi hk'e chi hk'e chi hk'e k'oˆ leh, teˇ htaˇ teˇ seˇ teˇ seˇ teˇ seˇ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve. Hk'e te leh teˇ seˇ teˇ seˇ bvuhꞈ tawˆ la ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ ha ehˉ k'awꞈ suh ve naˉ. Awˬ ha ehˉ k'awꞈ suh piˇ a leh, awˬ ha ehˉ suh ve awˬ hk'aw, aˉ pehˍ ve awˬ ha ehˉ suh k'o, aˉ pehˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui animation k'oˆ ve cawˬ ve le. Shaˉ meuˆ keu piˇ a ve hk'e le ve naˉ nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ laiˉ haꞈ cuˇ leh ngaˬ hui laiˉ haꞈ cuˇ leh shaˉ meuˆ keu piˇ a k'o, aˉ pehˍ ehˉ chi naˇ laˇ naˇ laˇ te la ve. Hk'e te leh, uˉ lawˇ baˆ leh aˉ pehˍ ehˉ chi nyi hkeh ve chi hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh ceˇ yawˇ AI bvuhꞈ ve mehˍ cawˬ le. AI bvuhꞈ ve, AI bvuhꞈ a laˇ ve ngaˬ g'aw nyi ve teˇ htawˇ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, uˉ lawˇ baˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yawˇ geh lo aˉ pehˍ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˉ pehˍ chi awˬ hk'aw teˇ nyi le le, yawˇ u cawˇ ve awˬ u aꞈ teˇ nyi le le u ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ nyi le le u leh, oˇ ve yuˬ hawˉ leh yawˇ g'a chi g'a ve hpu chi maˇ la maˇ la laˇ ve teˇ htaˇ, chi ma ma k'awꞈ heuˆ gaˇ la ve ceˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh uˉ lawˇ baˆ mehˍ ve aꞈ pa taw leh naˉ nyi le. Chi ma ma k'awꞈ heuˆ gaˇ la ve aꞈ pa taw leh, oˇ ve aˉ pehˍ oˇ ve aꞈ le, teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ shiˍ g'a u ve k'oˆ leh a miˆ chaˆ ve ceˇ, uˉ lawˇ baˆ chi le. Oˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ shiˍ nyiˇ shiˍ g'a u laˇ ve k'oˆ leh, awˬ hk'a dehꞈ zuhˆ caˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'a dehꞈ zuhˆ caˍ piˇ leh hk'e te aˉ pehˍ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ caˇ leh teˇ nyi ve nyiˇ shiˍ nyiˇ shiˍ u leh, teˇ shiˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ pehˍ awˬ ma k'o chi hehˇ tehꞈ jaˇ leh suh ve ceˇ. Awˬ u g'a u jaˇ leh hehˇ tehꞈ jaˇ leh suh ve ceˇ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh leh yawˇ leh awˇ ngaˇ nyi hk'e lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ nyi ve nyiˇ u nyiˇ u u piˇ ve aꞈ pa taw leh hpu g'a jaˇ ceˇ mehˍ le. Uˉ lawˇ baˆ chi hk'e pa taw yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chi shawˉ teˇ shiˉ k'o teˇ nyi ve shehˆ shiˍ g'a k'awꞈ u tcuh sheˍ dawˇ nyi ve ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ ma k'oˆ ve chi heuˬ jaˇ ve aꞈ pa taw, awˬ u g'a u jaˇ ve aꞈ pa taw leh, heuˬ jaˇ ve aꞈ pa taw leh heuˬ suh ve hehˇ tehꞈ suh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh uˉ lawˇ baˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chi awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ geh lo cawˬ ve aꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ sho k'ai leh mehˉ k'ai leh g'a lawˬ lehꞈ toˇ ve k'oˆ leh AI bvuhꞈ laˇ ve a poˍ ehˉ ngaˬ g'a g'aw ve le. Po htoˇ chaw yaˇ bvuhꞈ ve hk'e le yoˬ, awˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw chaw bvuhꞈ ve hk'e tiˉ k'o a teˇ seˇ maˇ caˆ le. A teˇ seˇ maˇ caˆ caˆ e te leh tcuhˉ tcuh sehˉ te leh bvuhꞈ laˇ ve, oˇ hk'e te bvuhꞈ leh g'aw ve aˉ lawˉ taˍ bawˇ caˆ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkiˆ saˇ chehˇ ve mehˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui phone nyi ve teˇ htaˇ phone g'a laˇ k'o peuˇ geˇ bawˆ ve ceh tiˉ te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haˍ taˆ nyi ve haˍ taˆ nyi leh g'uiˬ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le naˍ, g'a g'aꞈ nyi ve ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ miˬ oˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ meh bvuhꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o chi hk'e le ve g'a g'aꞈ nyi ve. Hk'e k'o ngaˬ laiˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ, a shaꞈ awˬ hk'e leh ngaˬ hui shaˍ ma na jeˇ raˬ hk'e ceh tiˉ gaˬ sheˍ le yawˇ ve a shaꞈ hk'e lo hk'e maˇ e ceh. Awˬ shehˍ ma kaꞈ yawˇ a ciˉ shuˍ ve yoˬ ma, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve chi le. Hk'e te leh aˬ htoꞈ ma ve g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ chi ma ma mui-a leh, laiˉ hk'oˆ le, laiˉ hk'oˆ te taˍ ve hpaꞈ shiˉ k'oˍ chi ma ma mui-a leh, ဗုဒ္ဓဘာသာ ve awˬ lawn hk'a ceꞈ na ve k'oˆ ma, hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ teˇ g'uiˬ chaw, liꞈ k'oˆ kaꞈ chi htu chi htu g'uˇ suhˍ taˆ tehꞈ leh, meˇ hkoˇ chi teˇ maˬ k'o hpu baꞈ chi ma hpfuhˇ ve mehˍ, meˇ hkoˇ teˇ maˬ k'o chi ma hpfuhˇ ve mehˍ k'oˆ leh, teˇ seˆ teˇ seˆ teˇ seˆ te yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hpiˍ tcuh ve, yaˇ miˇ oˇ ve chi teˇ maˬ le le hk'a dehꞈ hpiˍ g'a ve, ဗုဒ္ဓဘာသာ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ meˇ hkoˇ chi awˬ hk'e 123 hpfuhˇ ve ceˇ. 123 hpfuhˇ ve meˇ hkoˇ htaꞈ na piˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ hpaꞈ shiˉ k'oˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ. Hpiˍ-a nyi-a laˇ, maˇ heˆ leh jehˇ-a laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, nyi ma gawˬ-e taˍ leh hpiˍ-a nyi-a laˇ, maˇ heˆ leh jehˇ-a yoˬ laˇ, nawˬ hpu chi ma g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh jehˇ-a yoˬ laˇ k'oˆ piˇ ve, 103 g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh naˉ, hk'e te leh jehˇ-a yoˬ laˇ k'oˆ piˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi ngaˬ maˇ jehˇ k'oˆ leh k'awꞈ caˉ leh hpiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh hpiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ meˇ hkoˇ oˇ ve htaꞈ na nyi-a ve, ဗုဒ္ဓဘာသာ htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi-a ve meˇ hkoˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hpiˍ g'a ve yaˇ miˇ ehˉ chi le. Pa leh-a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ pa k'oˆ ve le. Pa leh-a, meˇ hkoˇ a hpiˍ pa shaˍ leh-a, maˇ pa k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ suh hpyaˇ ve yawˇ hk'a yawˇ hk'a dehꞈ suh hpyaˇ leh hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh awˬ leh meuˇ oˇ ve yawˇ piˇ-a ve a hpiˍ oˇ ve teˇ maˬ chi caweh ve yoˬ. Hk'e te leh hpu 123 ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ mui-a ve chaw teˇ hpaˍ chi yaˇ nehˬ chi hk'e taw taw ve bon hpawˇ ha lehˬ ve bon bon law shiˉ law chi hk'e taw taw g'aꞈ yuˬ leh henˇ jawˬ ve chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ k'oˆ leh, maˇ maˇ shaˉ nu shaˍ le. Maˇ maˇ shaˉ, ပြောတာတစ်မျိုး လုပ်တာတစ်မျိုး, maˇ maˇ shaˉ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ teˇ cawˬ leh teˇ cawˬ leh teˇ cawˬ leh te k'ai ve le. Maˇ maˇ shaˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve le, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Te tcuh ve k'o teˇ ceuˬ, maˇ te ve k'o te tcuh teˇ ceuˬ k'ai tcuh k'o teˇ kaꞈ naˉ ne, maˇ maˇ shaˉ k'o naˉ ne le. Teˇ kaꞈ te k'o shaˉ k'ai-oˬ naˉ, oˇ hk'e le ve yawˇ kaꞈ shehˆ shehˆ g'awˬ hpoˆ taˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve communist shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mui-a ve oˇ teˇ g'aˇ g'awˬ hpoˆ taˇ leh awˬ leh meuˇ yaˇ miˇ ehˉ chi hpu hk'aˬ ma g'a le k'oˆ k'o, 213 hk'a gaˬ g'a ve yoˬ. 213 hk'a gaˬ g'a leh yawˇ ve awˬ meh chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Iˉ caˍ hpyuˬ tehꞈ meh ve le. Iˉ caˍ hpyuˬ tehꞈ meh ve yoˬ. Hk'e te 213 oˇ ve k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ yawˇ a shaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ aˉ piˇ le k'oˆ k'o, oˇ yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, oˇ ve cawˇ yehˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ aˉ piˇ ve 93 hk'e k'awꞈ 93 hk'e k'awꞈ taˇ hk'awꞈ aˉ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkiˇ miˬ jaˇ ve, awˬ miˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo shu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te k'ai chehˇ-oˬ ve le, aˬ htoꞈ ma ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh awˬ meh bvuhˬ chehˇ-oˬ ve le k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ k'o hk'awꞈ nawˇ leh aˉ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˇ leh aˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, dawˇ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon a shu geh g'a ca tuˬ le. A shu geh g'a ca tuˬ le. Cuˇ yiˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ laˇ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aw nyi le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aw nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ ma teˇ maˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la chehˇ ve, uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo juˇ k'ai gaˇ k'o, yaˇ nehˬ geh aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ le k'oˆ k'o, yonˍ ciˍ chi yonˍ ve leh ဂုဏ်သိက္ခာ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ, a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ ha ဂုဏ်သိက္ခာ g'a cawˬ ve mehˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve naˍ maˇ shiˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh puiˉ, awˬ pa yehˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh puiˉ, g'a henˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh hpehꞈ lu pawehˇ te leh te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi hk'e hpehꞈ k'o lehˬ, nawˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e leh hk'awꞈ nawˇ lo jo chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'oˆ ve chi, mehˆ cuˉ a ve a shuˍ a ve ceˇ. Mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ k'o htoꞈ ma htawˇ g'a le, teꞈ chiˉ a htawˇ g'a le. Mehˆ cuˉ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ a mawˬ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve oˇ ve chi ngaˬ hui mehˆ cuˉ a ve hk'e le hpehꞈ htawˇ kaꞈ, htawˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mehˆ cuˉ leh g'a gaˇ shoˆ chehˇ ve, mawˬ tuˬ awˬ pon g'a gaˇ shoˆ chehˇ ve oˇ ve a shuˍ ve ceˇ. Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve a shuˍ ve ceˇ, yonˍ ve k'oˆ ve chi. Hk'e te leh ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Htoˉmaꞈ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ a yeˆ g'a law le. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ lehˬ yonˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˆ uiˍ jaˇ. Htoˉmaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Htoˉmaꞈ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Htoˉmaꞈ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Maˇ yonˍ puiˉ ve Htoˉmaꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'oˆ piˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a biˇ haꞈ yuˬ kaꞈ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a. Ngaˬ maˇ g'a mawˬ k'o, laꞈ sheh a shu tcuhˇ htaꞈ ve maˇ g'a htawˇ heuˆ k'o maˇ g'a mawˬ k'o, ngaˬ maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te maˍ piˇ le yawˇ aꞈ. G'a maˍ piˇ ve yoˬ laˇ. Cuˬ nyi shu cuˇ dawˇ a ve hk'aˇ k'oˆ leh g'a maˍ piˇ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Yonˍ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi awˬ 100 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ Aˍbraˍhanˍ hk'e le g'a yonˍ ve ceˇ. Aˍbraˍhanˍ chaw yawˇ shaˍ leh yawˇ k'ai kuiˬ, Shiˍ kaꞈ a shiˍ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o yonˍ ve chi chaw k'aꞈ shuˍ ve naˉ ne le. Chaw k'aꞈ shuˍ ve yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le chaw k'aꞈ shuˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw k'aꞈ hk'e le te na yuˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ k'aw hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, resilience and perseverance tehꞈ k'oˆ ve le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve leh cuˇ caˇ gaˇ ve ဇွဲ လုံ့လ naˉ ne le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo ဇွဲ လုံ့လ k'oˆ ve maˇ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve teˇ g'aˇ maˇ ca hpehꞈ la g'a le. ဇွဲ လုံ့လ maˇ cawˬ leh cuˇ caˇ gaˇ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te maˇ g'a k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ aˬ meh aˉ htaˇ ceh g'a g'aw ve le. Awˬ g'aˇ g'aˇ jaˇ nawˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ jaˇ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ပင်လယ်ပြာ နဲ့ တငါအို k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yawˇ bvuhꞈ ve chi awˬ koˍ taˍ bvuhꞈ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi awˬ koˍ taˍ bvuhꞈ ve. Oˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo zaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, aˬ puˍ k'o teˇ g'aˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ 10 hk'awꞈ hpaˇ e ve teˇ g'aˇ leh, ngaˇ lonˉ teˇ hkeh k'oˆ ve shehˆ, zaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Aˬ puˍ k'o chi teˇ pawˆ htaˇ aˬ puˍ k'o chi yawˇ a shaꞈ kaꞈ mawˇ la jaˇ awˬ ceˇ, a shaꞈ kaꞈ mawˇ la leh chi teˇ hkui ca shawˍ k'o ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ ca shawˍ k'o, 70 hk'awꞈ hpaˇ oˇ paˇ k'ai ve aˬ puˍ k'o teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˇ biˇ ve ngaˇ ca ve naˉ ne le. Ngaˇ ca ve kanˉ chi yawˇ ve kanˉ chi k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ geh lo yawˇ chi a shaꞈ mawˇ la-oˬ ve a pa taw yawˇ a ga piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo awˬ paˇ lo chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga piˇ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ 10 hk'awꞈ hpaˇ e ve teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ a shiˍ leh teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, teˇ nyi le le ngaˇ ca e ve ceˇ. Teˇ nyi le le ngaˇ ca e kaꞈ aˬ puˍ k'o chi ngaˇ teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a ceˇ k'oˆ le. Ngaˇ teˇ hkeh g'aꞈ maˇ ca maˇ g'a, teˇ nyi le le ngaˇ ca g'o k'awꞈ la k'o, yawˇ a pi k'o kaꞈ k'awꞈ suh ve a pa taw leh, yawˇ a pi k'o ve awˬ ha chi awˬ hk'e leh awˬ ha hk'a yaꞈ htawnˍ nehˉ leh cawˇ yehˬ miˉ ehˉ hk'oˆ, yehˬ miˉ ehˉ baˇ paˇ awˬ nehˉ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˇ ca maˇ g'a k'o, a pi k'o k'awꞈ a pi k'o mehˆ hpfuhˇ nyi a leh awˬ g'aˇ yuˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ nyi teˇ nyi nyi ma haˍ ve naˉ ne le. Nyi ma haˍ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ teˇ awˬ chaw maˇ cawˬ leh naˉ. Hk'e te leh te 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 leh a puˍ k'o chi a pi k'o ve awˬ ha nyi nyi shiˍ k'o hawˬ tiˉ hawˬ gaˇ la ve a pa taw leh, yawˇ te tuˬ kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ la ve a pa taw, dawˇ nawˇ jaˇ ve a pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ, aˉ ngaˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ dawˇ leh, a pi k'o ve awˬ ha hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ leh uˉ geh poˬ hawˉ k'awꞈ teh ve ceˇ. Uˉ geh poˬ hawˉ k'awꞈ teh leh maˇ nyi-o ceˇ chi teˇ pawˆ lehˬ le. Maˇ nyi-o ve a pa taw leh a puˍ k'o chi teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ngaˇ ca ve kanˉ teˇ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te laˇ ve ceˇ mehˍ. Ngaˇ ca ve teˇ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ g'aꞈ shiˍ k'ai leh teˇ nyi teˇ nyi ngaˇ ca ca ve ceˇ, haw law k'awꞈ ehˉ chiˉ nehˇ ve a te leh, hk'e kaꞈ ngaˇ teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a ve 84 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˇ teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a ve teˇ nyi teˇ nyi k'ai ve, k'ai ve awˬ maˇ htiˆ pui leh k'ai ve le, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh k'ai ve, ngaˇ ca ve ceˇ 84 nyi hk'a gaˬ ngaˇ teˇ hkeh maˇ g'a ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve ngaˇ ca paˍ teˇ g'uiˬ chi yaˇ paˍ ehˉ a k'oˆ piˇ ceˇ k'o, a puˍ k'o chi le ngaˇ maˇ g'a te leh yaˇ ehˉ a k'o yaˇ paˍ ehˉ a k'o, ngaˇ chi hk'e g'a te biˇ ve mehˍ, ngaˇ k'o chi hk'e te laˇ k'o chi hk'e g'a te yuˬ ve mehˍ, hk'e g'a te biˇ ve mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ maˍ ve ceˇ k'oˆ ma le yaˇ ehˉ a. Hk'e te leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ chi g'uiˬ yawˬ jaˇ ceˇ k'o, a puˍ k'o chi le ngaˇ biˇ ve teˇ hkeh g'aꞈ g'a g'a te leh ngaˇ biˇ ve k'awꞈ maˍ caˇ ve te ve k'o ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ chi a hk'e k'oˆ piˇ ceˇ k'o, paˇ awˬ kui, yaˇ paˍ-oˬ, ha lawˬ ha lawˬ, nawˬ yawˇ geh taˇ k'ai loˬ, a puˍ k'o chi geh taˇ k'ai loˬ. Nawˬ k'ai ve neˉ teˇ nyi neˉ ngaˇ maˇ g'a hk'e te nawˬ awˬ yaˇ peuˬ ve ceˇ, ngaˬ hui hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a yuˬ hk'aˇ suh k'awꞈ kuˬ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ nyi ma teˇ maˇ sha ceˇ k'o, a puˍ k'o geh g'a chehˇ laˬ ve a pa taw, a puˍ k'o haꞈ k'aˉ ve ceˇ k'o ga piˇ paˍ maˇ cawˬ leh, hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ ngaˇ g'a nyi gaˇ ve a pa taw leh, ngaˇ yuˬ a nyi gaˇ ve pa taw leh, oˇ shu geh k'ai ve ceˇ k'o, hk'e te shu hk'aˇ suh k'awꞈ haꞈ k'ai teˇ pawˆ lehˬ, a puˍ k'o yawˇ teˇ g'aˇ ceh ceˇ mehˍ le. A puˍ k'o teˇ g'aˇ ceh k'ai leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ lehˬ a puˍ k'o teˇ g'aˇ ceh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ hkui k'o, haw loꞈ k'oꞈ ehˉ chi nehˇ ve htaꞈ tawˇ yaw ve ceˇ k'o, teˇ hkui k'o hk'e leh ngaˇ biˇ tuˬ ve ngaˇ biˇ taꞈ ehˉ tawˇ yaw ve ceˇ k'o ve, hk'e te teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te leh chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ chehˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ tawˇ yaw ve ceˇ k'oˆ leh a puˍ k'o chi le. Yawˇ hk'aˇ tawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ngaˇ g'a g'a ve mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ngaˇ g'a g'a ve, ngaˇ chi ma ma doˆ pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ la tuˬ ve k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ tawˇ yaw k'ai leh ceˇ mehˍ. G'awˬ k'ai g'awˬ k'aw tawˇ yaw k'ai leh ngaˇ g'awˬ biˇ k'ai ve chaw haw loꞈ k'oꞈ ehˉ chi awˬ hk'e leh mvuhˇ haw meuˆ chehˇ leh oˇ iˉ kaˆ naˇ kuiˬ gaˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le. A puˍ k'o chi hk'e te leh iˉ kaˆ naˇ kuiˬ gaˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ shu k'oˆ ve iˉ kaˆ naˇ kuiˬ k'o ngaˇ chehˇ ve ceˇ k'o, oˇ hk'e k'o dawˇ mawˬ a laˇ leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ a yeˇ taˍ leh yawˇ ve biˇ haꞈ le, ngaˇ yehˬ oˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˇ k'ai leh teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ juˆ te leh hk'a dehꞈ law leh hk'a dehꞈ mui law leh, mehˆ g'aꞈ teˇ peuˬ maˇ miˬ miˬ te leh mui law leh mui a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh oˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ g'uˇ suhˍ awˬ lo laˬ leh awˬ hk'aw cuˉ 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 te maˍ laˬ ve ceˇ k'o, hk'e te leh awˬ hk'aw cuˉ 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 te maˍ laˬ leh yawˇ ve geuꞈ aꞈ oˇ ve chi aꞈ yawˇ ngaˇ biˇ a ve oˇ ve aꞈ nehˇ laˇ ve chaw awˬ pon htoˇ ngaˇ lonˉ ma lonˉ uiˍ jaˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Uiˍ jaˇ ve ngaˇ lonˉ ma te teˇ pawˆ yawˇ ngaˇ biˇ ve maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o, ngaˇ yawˇ k'awꞈ biˇ k'ai ve ceˇ k'oˆ ve, ngaˇ g'awˬ chiˇ k'ai ve, ngaˇ g'awˬ chiˇ k'ai ve haw loꞈ k'oꞈ ehˉ g'aꞈ va la va la te leh teˇ pawˆ lehˬ teˇ caꞈ teˇ kaꞈ k'o teˇ kaꞈ ngaˇ behˇ daꞈ a, yawˇ g'aꞈ oˇ ve behˇ daꞈ a te leh poˬ htoˇ iˉ kaˆ naˇ kuiˬ gaˬ leh teˇ pawˆ lehˬ haw loꞈ k'oꞈ g'aꞈ paˆ poˬ ceˇ mehˍ le. Haw loꞈ k'oꞈ g'aꞈ paˆ poˬ leh caˇ behˉ k'awꞈ nyi a k'o kaꞈ caˇ behˉ g'aꞈ hteh awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Htoˇ yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ hk'e te leh, yawˇ leh ngaˇ chi behˇ daꞈ jaˇ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˇ chi htaꞈ ngaˬ hk'a g'a g'a behˇ daꞈ leh g'a k'oꞈ e ve, ngaˬ ngaˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a jaw a ve k'oˆ ce k'o le. Hk'e te leh ngaˇ lonˉ ma oˇ ve htaꞈ yawˇ behˇ daꞈ leh g'awˬ behˇ daꞈ leh suhˍ tawˆ e ve ce k'o le. Suhˍ tawˆ e leh hk'e te iˉ kaˆ naˉ kuiˬ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˇ chi yawˇ ngaˇ kaꞈ suhˍ tawˆ e ve htaꞈ pa taw leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ le, nawˬ hui shiˍ le, ngaˬ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˇ haꞈ cheꞈ caˇ ve, chaw haꞈ cheꞈ caˇ ve awˬ suhˍ ve, awˬ shaˉ g'a k'o awˬ suhˍ g'a ve, awˬ shaˉ teˇ g'aˇ ve awˬ shaꞈ cheꞈ caˇ ve naˉ. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ ngaˇ lonˉ ma oˇ ve htaꞈ g'awˬ behˇ daꞈ g'awˬ behˇ daꞈ leh ngaˬ ma teˇ hpaˍ g'awˬ caˇ laˇ ve htaꞈ g'awˬ behˇ daꞈ leh, yawˇ ve ngaˇ chi meh hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ shiˍ k'o, yawˇ g'awˬ g'aˇ jaˇ awˬ ce k'oˆ ma le. Teˇ pawˆ lehˬ g'awˬ g'aˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh g'awˬ hpu hpeˆ dawˇ leh, ngaˇ oˇ ve htaꞈ g'awˬ pfuhˇ tiꞈ leh g'awˬ hpeˆ dawˇ leh, g'awˬ sheh veu laˇ leh tawˆ la nyi ve chaw awˬ pehˍ paˉ awˬ gaˬ leh chaw oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ laˇ ceh paˇ laˬ ve law ceˇ. Yawˇ ngaˇ chaw awˬ kaˉ ku ceh te awˬ shaˍ k'o hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ caˇ k'ai a law ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ leh, a laˇ piˇ hk'aˬ hk'e te maˇ te, ngaˇ teˇ hkeh g'a ve k'oˆ ve chi awˬ bon daꞈ sheˍ k'oˆ ce k'o ma le. Ngaˇ teˇ hkeh g'a jaw a ve leh awˬ bon daꞈ sheˍ k'oˆ leh oˉ k'oˍ lonˉ taˆ chi hk'awehꞈ laˇ ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ oˉ k'oˍ lonˉ taˆ chi hk'awehꞈ laˇ leh, ngaˇ oˇ ve chi peˬ hk'aˬ 20 hk'a gaˬ cawˬ k'o, peˬ 20 hk'a gaˬ uiˍ ceˇ mehˍ le. Peˬ 20 hk'a gaˬ uiˍ ve tcuhˉ suh k'ai naˉ peˬ 20 gaˬ k'o le, chu hu te leh tcuhˉ suh. Hk'e te leh oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ceh k'awꞈ la leh awˬ kaˉ ku lonˉ g'aꞈ uiˍ jaˇ cheˇ lawˇ e ce k'oˆ ma kawˆ lawꞈ la te leh, oˇ hk'e te taˆ chi k'awꞈ la ve a shu mawˬ le k'oˆ k'o, a sheh htaˇ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ oˇ yawˇ geh chehˇ paˍ oˇ meh, po htawˇ a pfuhˍ k'oˆ yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ leh tawˇ teˇ peuˬ maˇ yaw laˇ. Ngaˬ kaˉ ku lonˉ ceh taˆ chi leh k'oꞈ e-oˬ k'oˆ ce k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai leh, oˇ yaˇ yehˇ chi haˉ nyi laˇ mehˍ, haˉ nyi laˇ mehˍ, a pfuhˍ k'o chi chi hk'e le ve htaꞈ g'a ve law mehˍ, ngaˇ g'aꞈ chi hk'e cawˬ ve law k'oˆ ce le. Awˬ kaˉ ku ceh g'a laˇ ve law, chi hk'e ngaˇ cawˬ ve law k'oˆ leh teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ ehˉ oˇ ve chi kuˬ hpoˆ piˇ leh, oˇ awˬ kaꞈ awˬ nu ve ngaˇ biˇ paˍ teˇ g'uiˬ chaw a pfuhˍ k'o law tiˉ k'oˆ daꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Po htawˇ ngaˇ maˇ g'a jaw jaw ngaˇ k'awꞈ g'a k'ai laˇ ve awˬ kaˉ ku ceh ve law k'oˆ leh, awˬ kaˉ ku laˇ teˇ kaˉ ku laˇ chu chu cawˬ ve law chaw kaꞈ maˇ mawˬ jaw k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ daꞈ k'ai ve ceˇ le. Yawˇ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ daꞈ k'ai leh, oˇ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo a pfuhˍ k'o, chi awˬ hk'e leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve jawˬ ve, ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ ceuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui nyi mawˬ ve lehˬ, a pfuhˍ k'o ve awˬ lawn g'aw pa taw a pfuhˍ k'o chi awˬ hk'e leh shonˇ shonˇ mvuhˇ ji naˉ neˬ le. Uiˍ jaˇ ve shonˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui liꞈ g'aw paˍ teˇ hpaˍ nyi k'o le. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve shonˇ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve law le. Awˬ meh uiˍ ve k'oˆ ve naˍ mehˍ ji tawˇ a le. Awˬ meh uiˍ k'ai ve a le. Chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ maˇ g'a jaw ve ngaˇ lonˉ awˬ kaˉ ku laˇ tcuh tcuh suh k'oˆ leh g'a ve chi hk'e le ve htaꞈ g'a ve k'oˆ leh a pfuhˍ k'o ve awˬ meh uiˍ ve a le. A pfuhˍ k'o ve awˬ meh uiˍ ve hk'e pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, ngaˬ maˇ henˇ gaˇ-oˬ, ngaˬ maˇ te gaˇ-oˬ, kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ maˇ te gaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ caˇ leh juˇ taˆ e tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hk'ehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ meh bvuhˬ ve kanˉ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ uˉ bonˇ daꞈ duˆ k'oˆ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaˇ cawˬ tuˬ yoˬ. ဒုက္ခဟာ အမြင့်တစ်ခုကို တက်ဖို့အတွက် အရင်းအနှီးတစ်ခု ဖြစ်တယ် ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui haˍ kuiˬ k'oˆ ve chaw, haˍ ve k'oˆ ve chaw, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ keu laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ le k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ leh ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်, dawˇ law kuiˬ leh dawˇ mawˬ g'euˆ g'a cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ leh dawˇ mawˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ shu shiˍ toˇ piˇ chehˇ ve a shuˍ ve ceˇ mehˍ le. Cuˇ yiˍ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh k'ai chehˇ ve law k'o, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ shu shiˍ k'oˍ piˇ chehˇ ve a shuˍ ve ceˇ. Mehˆ cuˉ paˍ chaw shu hk'aˬ awˬ shiˍ piˇ k'o, hk'aˬ ceh gaˬ ve, chaw ceh shiˍ k'oˍ piˇ k'o, chaw ceh gaˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon a ciˉ haˍ naˉ neˬ le. Hk'e pa taw leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ shuˍ ve k'oˆ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le, hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi teˇ hkui k'o oˇ ve a kaꞈ k'awꞈ g'uiˇ henˇ a, chi teˇ hkui k'o oˇ ve a k'awꞈ g'uiˇ loꞈ e a, teˇ hkui k'o teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ g'uiˇ loꞈ e a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'uiˇ henˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la maˇ g'a, uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ haꞈ te la maˇ g'a k'oˆ ve a g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ lawn teˇ maˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ chaw, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'e le cuˇ yiˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ henˇ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'e teˇ nyi teˇ nyi cuˇ yiˍ ca henˇ ve, awˬ pa e pehꞈ piˇ ve hkaoˍmonˇ hpfuhˇ veuꞈ caˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ geh hiˉ hiˉ haˉ te leh ha lehˬ ve, veuꞈ caˇ veuꞈ dawˬ ve, guiˇ toˇ ve, liꞈ guiˇ ve, chi hk'e ceh te leh awˬ yanˇ peuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh yawˇ awˬ pa chi haˍ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw leh, yawˇ ve yehˬ chi yehˬ g'aꞈ maˇ daꞈ le, yehˬ g'aꞈ maˇ daꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'e teˇ nyi gaˬ leh yawˇ awˬ chawˇ a kuˬ ve leh oˇ yawˇ aˉ hk'aw ca shiˍ guiˇ piˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ aˉ hk'aw shiˍ guiˇ piˇ leh yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ le ve teˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ mui kuiˬ, mui kuiˬ g'aꞈ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma le. Mui kuiˬ miˬ tehˬ ve g'aꞈ maˇ cawˬ naˉ, mui kuiˬ g'aꞈ maˇ cawˬ pa taw awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh k'oˆ piˇ ceˇ, Hpaˇ nawˬ chi hk'e ceh te chehˇ a yoˬ te ve le a k'oˆ piˇ ceˇ. Yawˇ e ne ngaˬ hk'e ceh te chehˇ k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le k'oˆ piˇ ceˇ. Hto, nawˬ hk'e ceh te yaˇ maˇ heˆ, laꞈ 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 ngaˬ nawˬ aꞈ shiˍ maˍ laˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi g'awˬ shiˍ k'ai leh oˇ yawˇ awˬ pa kanˉ te kuiˬ awˬ shiˍ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa meh yawˇ oˇ hk'e kanˉ te kuiˬ awˬ shiˍ maˍ piˇ pa taw leh, yawˇ awˬ pa hk'awˇ jaˇ nyi ve ceˇ. Yawˇ awˬ pa kanˉ te ve, yawˇ awˬ pa kanˉ te ve chi awˬ hk'e leh, shehˆ yonˍ lonˉ naˉ neˬ le yehˬ te ve yehˬ awˬ chi htaꞈ awˬ chi htaꞈ te chehˇ ve yehˬ hk'oˆ taˆ e leh kanˉ te chehˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ pa chi hehˇ ga caˇ ve naˉ. Hk'e te leh teˇ nyi teˇ nyi hehˇ ga caˇ ve g'a ve g'a hpfuhˆ k'o hk'e yawˇ awˬ miˇ ma awˬ hk'e leh aˉ hk'aw naˬ chehˇ ve, naˬ chehˇ pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Yawˇ k'o teˇ paˉ k'o awˬ miˇ ma haꞈ shaˉ cawˇ, teˇ paˉ k'o kanˉ g'aꞈ te a cawˇ, teˇ paˉ k'o yaˇ cuˇ yiˍ ca tuˬ po hpu kaꞈ ca cawˇ, yaˇ g'aꞈ maˍ piˇ a cawˇ te leh, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ yehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ ve ceˇ k'o ma. G'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh teˇ nyi hk'e gaˬ laˇ leh yawˇ kaꞈ a ciˉ maˇ chehˇ sha laˇ leh, a puˍ k'o chi teˇ g'aˇ awˬ pa chi teˇ g'aˇ chi oˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ kanˉ te ve chi a ciˉ maˇ chehˇ sha pa taw kanˉ te maˇ g'a leh, kanˉ te maˇ g'a pa taw hto yawˇ hpu maˇ g'a yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ yaˇ hkaoˍ monˇ hpfuhˆ kaꞈ pehꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ yaˇ juˬ shiˍ hpfuhˆ ngaˬ yaˇ lehˬ henˇ tuˬ ve hpfuhˆ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ miˇ ma naˆ tsuhˇ vuiˬ taw piˇ kaꞈ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ chi dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve law ceˇ k'o ma. Oˇ hk'e te leh dawˇ haˍ leh hawˬ chehˇ ve oˇ ve a shu g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ g'a mawˬ ve ceˇ k'o ma le. Oˇ hk'e te leh yawˇ yaˇ paˍ chi oˇ ve a g'a mawˬ pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ caˇ la le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ teˇ nyi k'o, chi teˇ hkui ngaˬ pa te chehˇ ve yehˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve company paˍ shiˍ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ chi chi hk'e te dawˇ cheˇ ve ceˇ k'o ma le. Oˇ hk'e te leh, hk'e te dawˇ cheˇ peuˬ sheˍ leh, yawˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ lehˬ awˬ chawˇ aꞈ g'aꞈ tawˍ baˬ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ aˉ hk'aw guiˇ la ve awˬ chawˇ aꞈ g'aꞈ taˇ guiˇ la k'oˆ ve ceˇ. Taˇ guiˇ la, ngaˬ liꞈ g'aw cawˇ ve, ngaˬ liꞈ ngaˇ naˍ liꞈ teˇ nyi ve ngaˇ naˍ liꞈ g'aw cawˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te teˇ nyi ngaˇ naˍ liꞈ te leh g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve kaꞈ, yawˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'aꞈ ca le k'oˆ k'o, liꞈ k'uˉ hk'aˬ cawˬ le k'oˆ ve, liꞈ k'uˉ cawˬ kuiˬ g'aꞈ ca k'ai ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ paˍ ehˉ chi ve le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw liꞈ haꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ ve naˍ na maˇ g'a ceˇ, yawˇ haˍ jaˇ ceˇ yawˇ awˬ pon. Yawˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o hpehꞈ lu paweh te chehˇ ve law le. Hk'e pa taw liꞈ maˇ g'a naˉ, liꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh yawˇ k'awꞈ coˇ caˇ yoˬ teˇ htaˇ gaˬ leh liꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ, haˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ zuhˆ hawˬ ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ zuhˆ hawˬ kaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ teˇ nyi k'o, ngaˬ pa te chehˇ ve yehˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve sehˆ yoˬ awˬ hk'aw lo, sehˆ yoˬ ve paˍ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ kuˬ leh oˇ oˇ te leh kuˬ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ awˬ pa chi, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi aˉ chi hpaˇ g'uˇ ve hehˉ dawˇ ceˇ k'o ma le. Chi hpaˇ g'uˇ ve hehˉ hk'e dawˇ leh yawˇ hui chi, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te kaꞈ awˬ chawˇ teˇ oˇ te piˇ ve ceˇ k'o ma. Hk'e te yawˇ chi hk'e te g'awˬ coˇ caˇ g'awˬ coˇ caˇ laˬ leh teˇ nyi ve aꞈ ngaˇ naˍ liꞈ ngaˇ naˍ liꞈ liꞈ hk'a dehꞈ g'aw ve ceˇ. Yawˇ te ve Eˍsaˍ teˇ g'uiˬ liꞈ teˇ g'uiˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve baˬ huˉ tuˇ taˇ shaˍ peˍ teˇ g'uiˬ te teˇ nyi ngaˇ naˍ liꞈ ngaˇ naˍ liꞈ g'awˬ g'aw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpawˇ kaꞈ shiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ceˇ. Sehˆ yoˬ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ na g'a ve, mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ na g'a ve, hk'e k'o taꞈ yawˇ shaˍ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ na g'a leh k'oˆ hk'awꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ pon interview tehꞈ k'oˆ ve ca hpiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon hk'a sha sha teˇ ha maꞈ hk'a sha sha g'a ve k'oˆ ve, yawˇ interview htaꞈ k'awꞈ hpiˍ leh yawˇ kanˉ htaꞈ awˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai ve, uiˍ jaˇ ve sehˆ yoˬ paˍ shiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo chehˇ leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hpeˆ dawˇ chehˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui chaw liꞈ henˇ la ve chi, yaˇ miˇ haˉ ca maˇ guiˇ tuˬ awˬ pon, geˇ ca liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon ceh, liꞈ hkawˇ ca k'a guiˇ la tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nawˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, nawˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ chehˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ hk'a biˇ huˉ yeˬ chehˇ ve mehˍ, hk'a biˇ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve aꞈ, dawˇ law kuiˬ hk'a te leh ngaˬ chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ hk'a te leh henˇ cawˬ ve aꞈ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tcuh gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve, awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, daꞈ jaˇ ve kanˉ te gaˇ ve k'o, အစေခံနဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ naˉ neˬ le စာနာသနားတတ်ခြင်း k'oˆ ve, service and compassion k'oˆ ve g'a cawˬ ve ceˇ. Chi ve nyiˇ maˬ maˇ cawˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui chaw awˬ kaˍ lehˉ lo awˬ chawˇ paˆ te maˇ g'a, kanˉ te maˇ g'a, coˇ caˇ leh k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a k'o ngaˬ hui uˉ เอา k'oˆ ve เอาธรรมะดี เอาธรรมะดี shu e saˍ naˉ neˬ le, shi hawˉ shehˍ hpaˇ เอาธรรมะดี k'oˆ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ meh uiˉ jaˇ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'a leh ponˬ laˬ htaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, shu k'oˆ laˇ leh shu hkawˇ na leh teˇ pawˆ htaˇ lehˬ, shi duˇ kuiˬ yawˇ k'ai ve ceˇ. Shi duˇ kuiˬ yawˇ k'ai leh, yawˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, shu shi duˇ ve aꞈ nyi leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, kuˉ yaꞈ hawˇ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Kuˉ yaꞈ ehˉ hawˇ lehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, po htoˇ teˇ pawˆ lehˬ, kuˉ yaꞈ shu kuˉ yaꞈ vuiˬ caˇ laˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ vuiˬ caˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi nyi k'o hk'a leh yaˇ maˇ dawˬ ve chaw ceˇ, yaˇ fiˍ fuˉ dawˬ ve chaw, yaˇ fiˍ naˆ dawˬ ve chaw ceˇ, maˇ dawˬ k'o hk'a leh hpehˇ leˬ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ la k'o kaꞈ, yaˇ miˇ ma k'o oˇ hpu shi cawˬ ve chaw, hpu shi cawˬ ve k'o yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ yaꞈ piˇ maˇ a yeˇ maˇ te leh hpu shi g'a heuˆ tuˬ ceh beˬ yuˬ chehˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ yawˇ kuˉ yaꞈ ehˉ hawˇ caˇ ve ceˇ. Yawˇ hawˇ caˇ ve kuˉ yaꞈ hawˇ caˇ ve, yawˇ hawˇ ve kuˉ yaꞈ yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ caˇ ceˇ. Yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ caˇ ve. Hk'e te yawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ leh shu chi hehꞈ caˇ nyi, nawˬ ve chi htaꞈ te nyi oˇ ve te nyi k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˇ te tiˉ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ maˇ te tiˉ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ kuˉ yaꞈ hawˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh kuˉ yaꞈ hawˇ ve htaꞈ baˬ leh kuˉ yaꞈ hawˇ ve teˇ caˉ te yawˇ hpu g'a maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ shi duˇ ve, shi hpehˇ duˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Shi hpehˇ duˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi teˇ hkui k'o yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'o lehˬ shi shaiˍ lonˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shi shaiˍ teˇ shaiˍ hpaw g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ chi oˇ teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nawˬ hk'e yaˇ maˇ paˍ hpehꞈ pa taw leh k'oˆ leh maˇ shawˍ baˬ ceˇ k'oˆ ma. Nawˬ hk'e yaˇ fiˍ hpfuhˇ dawˬ paˍ hpehꞈ pa taw leh maˇ shawˍ baˬ ceˇ k'oˆ ma. Nawˬ hk'e awˬ liˇ hk'aˇ chi hk'e maˇ daꞈ pa taw leh maˇ shawˍ baˬ ceˇ k'oˆ ma. Chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ ve ceˇ, oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ ve ceˇ, hk'a peu-eˬ pawˇ leh yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ teˇ peu-eˬ maˇ caˇ ceˇ k'oˆ ma le, maˇ te nyi ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ hk'e te yawˇ hk'aˇ yawˇ haꞈ shaˉ ve naˉ, yawˇ hk'aˇ yawˇ si ka tehˬ ve naˉ. Hk'e te leh, chi hk'e kanˉ te htaˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, chi hk'e le chaw k'o tzuhˬ bvuhˆ paˍ k'o chi hk'e ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve law. Hk'e k'o hk'e leh mvuhˇ yeˇ seˇ g'aˇ yehˇ paˍ k'o hk'e chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha taˇ heꞈ chi hk'e cawˬ ve law k'oˆ ve chi, yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pon shi haw sha jaˇ naˉ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi a shu htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ te g'a ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ shi haw sha jaˇ leh kanˉ te sha jaˇ leh awˬ meh uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a te le k'oˆ k'o, အောင်မြင်သော လူငယ်တစ်ယောက်ဟာ အပေါင်းအသင်း ဝင်စပ်အောင် လုပ်ရမယ် ceˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve ceˇ, a shu htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma ve g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha geh teˇ geh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Hkuiˉ piˍ chi teˇ piˍ teˇ piˍ teˇ piˍ teˇ piˍ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ leh G'uiˬsha loˍ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ ciˉ caˬ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o praise and worship k'oˆ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui nyi ma tu la leh awˬ tcuhˉ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o praise and worship hk'a dehꞈ te ve, praise and worship te ve teˇ htaˇ ngaˬ Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ k'oˆ piˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ paˍ kaꞈ maˇ shiˍ tuˬ yoˬ, shiˍ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ, ngaˬ hui praise and worship te ve lehˬ, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw bon maˍ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve praise and worship te htaˇ chi. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui praise and worship te htaˇ maˇ te sheˍ htaˇ, awˬ lawn pon bon chi suhˉ g'a chiˇ aꞈ ve, bon lawˬ leh chi suhˉ chiˇ aꞈ peuˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ awˬ lawn pon teˇ pfuhˍ taˍ k'a tuˬ ve tawˇ a ciˉ g'a yaw ve, tawˇ yaw peuˬ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve, liꞈ hkawˇ peuˬ k'o hk'e tawˇ yaw ve, tawˇ yaw peuˬ k'o liꞈ hkawˇ k'a leh ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui praise and worship te kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon praise and worship te htaˇ yehˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ lawn pon teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ k'oˆ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui praise and worship te chehˇ ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le uiˍ la mvuh la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, praise and worship k'oˆ k'o awˬ tehˬ awˬ na praise and worship k'a chehˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ lawn pon teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hoꞈ ha laꞈ sheh chi teˇ maˬ lehˬ, chi hk'e le te ve le, ngaˬ hui chi hk'e le te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui praise and worship k'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ yoˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve mawꞈ k'aw k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Mawꞈ k'aw k'oˆ tuˬ maˇ loˍ te tawˇ yaw k'a ve awˬ hk'aw laꞈ sheh chi hk'e te maˍ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui praise and worship k'a ve htaꞈ taˍ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, tiˇ lonˉ teˇ hpaˍ loꞈ la leh hk'a peu-eˬ hteˆ ve htaꞈ taˍ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui laꞈ sheh chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Te k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'a yoˬ te leh ngaˬ hui na ve htaꞈ pa taw leh awˬ hoˉ te ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh laꞈ sheh chi ve teˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, naˍ baꞈ teˇ htaꞈ k'a tuˬ yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, naˍ baꞈ nyiˇ htaꞈ k'a tuˬ yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ te k'o teˇ htaꞈ ve, nyiˇ te k'o nyiˇ htaꞈ ve, chi hk'e te piˇ k'o teˇ nyiˇ htaꞈ k'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o nyiˇ htaꞈ k'awꞈ k'a peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui chorus htaꞈ k'a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui laꞈ sheh chi hk'e te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui chorus hk'aw lo k'a k'ai yoˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e te laˇ k'o chorus htaꞈ k'a k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tiˇ lonˉ teˇ g'uiˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ lonˉ teˇ g'uiˬ k'awꞈ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ chi ve htaꞈ ciˉ ngaˬ hui nyiˇ pawˆ k'awꞈ k'a yoˬ k'oˆ k'o, laꞈ sheh chi awˬ cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te piˇ tuˬ ve loˍ ve. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, repeat sign. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve repeat sign te piˇ chehˇ ve. Peuˬ k'o teˇ nyiˇ peuˬ k'o chorus peuˬ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'a yoˬ k'oˆ k'o, laꞈ naw cehˇ g'a maˍ piˇ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'a chi maˍ laˇ k'o leh, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'a k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi ve te laˇ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ yoˬ law, awˬ leh meuˇ k'a tuˬ ve yoˬ law k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui praise and worship k'a ve htaꞈ jehˇ yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ laꞈ sheh chi hk'e g'a te piˇ ve. Laꞈ sheh chi hk'e te laˇ k'o lehˬ, praise and worship htaꞈ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ awˬ pon k'oˆ tuˬ ngaˬ hui maˇ loˍ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sheh te a leh, awˬ leh meuˇ shuiˉ k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui praise and worship te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ ha taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ paˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ cawˇ yaˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, yehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui praise and worship te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ leh le, teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ k'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, hkui piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ciˍ chehˇ ve hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui praise and worship htaꞈ hk'a dehꞈ k'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi hk'e le te k'a chiˇ mvuh htaˇ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo G'uiˬsha caˉ daꞈ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e te laꞈ sheh cheˆ daꞈ ve hk'e le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Jack Ma tehꞈ k'oˆ ve nawˬ hui shiˍ ve le, Alibaba k'oˆ ve company htaꞈ htaˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ tawˇ yaw ve aˬ htoꞈ ma yawˇ ve lehˆ shehˉ saˍ gaˇ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le, never give up ceˇ mehˍ le, never give up ceˇ mehˍ. ဘယ်တော့မှ အရှုံးမပေးနဲ့ ceˇ. ဘယ်တော့မှ အရှုံးမပေးနဲ့ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ အောင်မြင်မှုဆီကို ပို့ဆောင်နေတဲ့ ခြေလှမ်းတွေ ဖြစ်တယ် k'o naˉ ne le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo juˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ဘယ်တော့မှ အရှုံးမပေးနဲ့ ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ, a sho taˇ piˇ, ngaˬ maˇ te g'a-oˬ, maˇ te g'a pa taw tawˆ e yoˬ. Chi ve baˬ yoˬ. Chi ve kaꞈ ceh teh baˬ yoˬ, ngaˬ maˇ te g'a law, awˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ te k'ai yoˬ k'oˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Never give up tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la chehˇ ve အောင်မြင်သော လူငယ်တစ်ယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက် ဒီခြေလှမ်းတွေ အရေးကြီးတယ်။ G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law k'o, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma k'oˆ k'ai ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ na leh hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o, oˇ ngaˬ meh g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law. Ngaˬ meh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ taw k'ehˉ nehˇ ceh tiˉ sheˍ law. Oˇ ngaˬ meh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ ceh g'aꞈ maˇ taˍ sheˍ law k'oˆ ve chi, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'ai leh, yaꞈ puiˉ haˉ taˍ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma gu pa cawˇ ve law leh aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ cawˇ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, never give up tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cuˇ leh nawˬ hui teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh maˇ keunˍ ve htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a g'aw nyi chehˇ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la htaˇ ngaˬ hui geh lo chaꞈ chiˆ ve g'aˇ g'a nuˇ keunˍ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve kanˉ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve chaw deˇ deˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'ai cawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ g'a coˇ caˇ leh te cawˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e g'a coˇ caˇ leh g'a ca k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ jawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Henˇ jawˬ taˍ peuˬ ve hk'aˇ suh lo ngaˬ hui nyi ma pa ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e pon, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh te g'a tuˬ awˬ pon, henˇ jawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui peˍ chi teˇ peˍ le le htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te k'ai g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Gaˬ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ piˇ. Yawˇ hui henˇ jawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ henˇ jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te taˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ leh ga piˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ dawˇ mawˬ leh, awˬ pa e htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ pa e htaꞈ k'awꞈ ga piˇ puiˉ ve, awˬ pa e dawˇ law a ve hk'e le teˇ nyi k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, chaw ceuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh te g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ. Awˬ chawˇ paˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˆ yuˬ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le geh k'awꞈ chehˇ laˇ sheˍ. Henˇ jawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'a pfuhˇ ehˍ te leh, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ hui ve mehˆ shiˍ, yawˇ hui ve naˍ paw, yawˇ hui ve laꞈ sheh awˬ to htawˇ nyi jawˬ nyi shawˉ nyi caˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui huˉ yeˬ g'a ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ hu g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ jawˬ g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'o awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ lehˬ chi hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ chi hk'e ceh te k'ai g'a ve yoˬ, chi hk'e ceh teˇ te puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma i chehˇ leh chaw kaꞈ ceh jo baˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh a shu yawˇ g'a ca chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon yehˬ laˬ gaˇ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ la gaˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma taˇ pyawˬ htaꞈ pa taw leh loꞈ la maˇ gaˬ ve, chaw mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ tawˆ la maˇ gaˬ ve, yaꞈ taw ve yawˇ hui ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la maˇ gaˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ puiˉ ve laꞈ lehˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo piˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, shu mvuhˇ shu miˬ lo tawˆ k'ai leh kanˉ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca k'ai leh shu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ pa e htaꞈ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ chehˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'aw le awˬ bon naꞈ piˇ. A shu yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, a shu yawˇ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ taˇ piˇ luˬ piˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jawˬ k'ai taˍ peuˬ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yonˍ yaꞈ la leh, awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve zuhꞈ maˆ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ jawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu peu kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai la tuˬ ve yoˬ. chi teˇ hkui shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ g'a taˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui KLPPS Liꞈ hpu yaˇ teˇ pawˆ awˬ vuiˬ cawˇ ve k'awꞈ peˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ k'ai laˇ leh le, sheh k'ai la taˍ ve Liꞈ hpu yaˇ awˬ hoˉ leh yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, pawehˇ te k'ai laˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hkui piˍ teˇ piˍ ne ne ve awˬ lawn le, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a g'a-e te leh le maˍ laˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Ziˍ hpawˇ laˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Hto hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ leh yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh hkawˇ yehˬ te jawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, suhˍ naˍ hkanˇ chehˇ ve yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, huiˍ la g'a ve teˇ hpaˍ 4 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'a jawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le bon yehˬ chi teˇ shiˉ lo gaˬ la leh bon hkawˇ na la leh bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ lo dawˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ ga te k'ai laˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liˇ leh yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve saˍ ma Yiˇ hpawˇ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ leh teˇ maˬ ka chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve, kaˇ vliˬ naˍ baꞈ 204, 204. Ngaˬ hui ca bon ve hk'a peu teˇ geh tuˬ leh ka chiˇ mvuh taˉ ve yoˬ.